adzan, misal asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan, dalam adzan ada syahadatnya. Nah, kemudian ini menunjukkan bahwasanya dua rukun ini adalah rukunani mutalaziman, yang dua rukun yang selalu saling melazimi begitu, yang selalu berkaitan. Kedua rukun antara syahadat yang pertama dan yang kedua adalah salat. Idzan ar-ruknan al-mutalaziman mathbut fihima dzikr Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idzan hatta fi salatina wa fi التشهد وفي الشهادات لابد نذكر النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إذن المسلم لا ينفك من ذكر النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في يومه وليلته. Itu kita juga bisa memahami kalau begitu di dalam rukun, dalam syahadat itu ya, dalam rukun itu masbutun fiha Muhammad. Di situ ada ketetapan, disebutkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajib selalu kita itu nazkur Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di sini kita bisa memahami bahwasanya kita tidak akan bisa memisahkan diri daripada penyebutan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idzan إذا لم نذكر محمد في الصلاة صلاتنا باطلة، وإذا لم نذكر محمد في الأذان الأذان باطل. فلذلك نبينا محمد لا ينفك عنا أبدا، وكل يوم أقل شيء نسلم على النبي محمد عليه الصلاة والسلام 9 مرات. أقل شيء في اليوم والليلة نسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم كم مرات؟ 9 مرات في الصلاة ال5 الفروض. Kata beliau, kalau begitu kita itu kalau seandainya tidak menyebutkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak kita sebutkan di dalam sholat kita, maka sholat kita itu batal. Kita tidak menyebut nama Nabi Muhammad di dalam sholat kita batal. Kita tidak menyebut di dalam adzan, adzannya juga batal. Kita tidak menyebut itu semua dalam ibadah, dalam dua ibadah ini, maka nama Nabi Muhammad tidak ada, batal kan? Nah, kemudian bahkan kita itu paling sedikitnya menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sehari semalam itu 9 kali. أقل شيء نسلم على النبي، يقول السلام عليك بكاف الخطاب، لأن نقول السلام عليه الغائب ليس الغائب، فهذه فيه إشارة أن النبي صلى الله عليه وسلم حاضرا، وأنه يصل إليه سلام كل مسلم يسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إذن فالعبد المسلم في يومه وليلته لا تنفك علاقته مع نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شاء أم أبى، أراد أم لم يرد ذلك، لا بد عليه قهرا أن يذكر اسم النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويسلم على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kalau begitu kita telah mengetahui bahwasannya tadi kita sudah mengetahui dalam sehari semalam aja kita paling enggak menyebut bersalam kepada baginda Nabi Muhammad SAW sebanyak 9 kali dalam sholat kita. Kemudian di situ kita menyebutnya, kita bersalam kepada baginda Nabi Muhammad mengatakan assalamu alaika. Kita memakai dhamir khitab ka. Langsung seakan-akan ini hadir, ya, bukan assalamu alaihi. Tidak kemudian seakan-akan Nabi Muhammad itu disebutkan di dhamirnya ghaib. Tidak, tapi ini dhamirnya hadir. Ini apa faedahnya? Bahwa kita itu dituntun untuk memberikan satu perasaan bahwa
kita itu terikat dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Seakan-akan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hadir ada di depan kita. Dan itu kita juga mendengar bagaimana satu riwayat hadis yang juga mengatakan tidak ada orang yang mengucapkan salam kepadaku kecuali Allah mengembalikan ruhku kepadaku sehingga aku menjawab itu salam. Nabi Muhammad SAW menjawab salamnya. Nah, dari sini kita bisa memahami bahwasannya setiap seseorang tidak mungkin bisa terlepas daripada Nabi Muhammad SAW. Dia mau ataupun dia tidak mau, dia itu mau bagaimanapun dipaksa bahwa kita sebagai manusia, sebagai umat Nabi Muhammad SAW punya hubungan dengan Nabi Muhammad SAW. Kita bersolawat dan kita mengucapkan salam kepada baginda Nabi Muhammad SAW. فكيف تكون علاقتنا بهذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم في اليوم والليلة؟ إذا كان هذا في الصلاة فقط، فكيف يمكن أن يتخيل أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يغيب عنا؟ ما يمكن أن نتخيل أو نتوقع أن النبي محمد يغيب عنا في يومنا وليلتنا، لأنه كلما مثل ما شرحنا أنه نثبت اسمه في الصلاة وفي التشهد وفي الأذان، اسمه مثبوت باسمه وبالسلام عليه الصلاة والسلام. وكذلك في معاملتنا اليومية ندخل إلى بيوتنا بالرجل اليمنى، هذه سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ندخل إلى القضاء الحاجة في الحمام، طبعا يقول في أصحاب الأندلسية في كمر بندي بالرجل بالرجل اليسرى، هذه سنة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إذن فالمسلم المؤمن دائما على اتصال وعلى علاقة وعلى استحضار اتباع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في سائر شؤونه وأحواله. Kata beliau tadi mengatakan bahwasannya bagaimana keadaan alaqah hubungan kita dengan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita telah mengetahui bagaimana seorang umat itu punya hubung kait yang sangat erat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak mungkin seseorang itu punya khayalan bahwasanya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pergi jauh daripada kita. Gak mungkin. Kenapa? Karena setiap orang yang muslim, setiap orang yang beriman, begitulah seharusnya dia itu menyadari bahwa bagaimana kedekatannya dengan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu di dalam ibadah-ibadahnya. Begitu juga di dalam muamalah kesehariannya. Ketika seorang muslim di situ dia itu masuk ke dalam rumah, di situ ada hubung kait dengan Nabi Muhammad. Bagaimana ketika dia itu masuk ke dalam kamar mandi, dia itu juga punya hubungan dengan Nabi Muhammad. Itu kalau masuk rumah, bagaimana dia mengingat ajaran kanjeng Nabi Muhammad. Bagaimana kalau masuk kamar mandi dengan menggunakan kaki kiri, itu ajaran Nabi Muhammad, sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka idan muslim yang beriman itu adalah daiman ittisal, selalu punya sambungan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam setiap pergerakannya, di setiap kehidupannya ada sambungan dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ومثل هذه المجالس أيضا ومثل هذه التعاليم وخصوصا الفقه في الدين هذا مما يسر قلب النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويدخل السرور على قلب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. تلقيكم العلوم وتلقيكم علم الشريعة والتفقه في دين الله سبحانه وتعالى. Di perumpamaan majlis-majlis yang semacam ini, yang di dalamnya ada menyebutkan tentang bagaimana kita memahami agama, bagaimana kita itu bisa memperdalam agama, kita mengetahui apa yang harus kita lakukan. Nah, di sini adalah termasuk mimma yasuru qalbal habib, termasuk yang bisa membanggakan daripada hatinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكذلك إذا حضرتم مثل هذه المجالس وجلستم مثل هذه المجالس واستفدتم الفوائد مثل هذه المجالس
ترجعون إلى بيوتكم عندكم أبناء عندكم زوجات عندكم أخوان تبلغونهم تحملون هذه الفوائد وهذه الحواصل وما حصلتوها من هذه المسائل تبلغونها من خلفكم من أبناء من إخوان من زوجات وتعلمونهم ما تعلمتموه في مثل هذه المجالس فهي هذه الثمرة. Kata beliau, makanya kalau kita hadir di majlis-majlis seperti ini, jangan kamu lupakan loh ya. Jangan Anda lupakan ketika Anda hadir di majlis-majlis semacam ini untuk kamu tulis faedah. Jangan kamu cuma duduk tok, jangan kamu cuma mendengarkan tok, tapi tulis. Itu faedah yang bisa kau ambil di dalam majlis semacam ini, kau bawa pulang. Ya, kau bawa pulang. Kau bisa sampaikan kepada orang-orang yang ada di dalam rumahmu, istrimu, anak-anakmu, ya? Kau sampaikan kepada orang-orang yang kau cintai apa yang kau dapatkan daripada kemanfaatan majlis-majlis, semacam ilmu yang kau dapatkan, sampaikan kepada mereka. Ini merupakan thamarah, ini merupakan buah hasil dari apa yang kau hadirkan, apa yang kau usahakan dalam menghadiri majlis-majlis yang semacam ini. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم للعمل بهذا العلم وأن يكون العلم هذا حجة لنا لا علينا وأن نعمل بما علمنا والله يوفقنا للعمل بهذا العلم وأن يكون إن شاء الله من العلماء العاملين الفائزين بعلم اليقين وحق اليقين وأن الله سبحانه وتعالى يجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. هذا مني والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kemudian beliau berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita semuanya, memberikan pertolongan kepada kita semuanya. Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik, pertolongan untuk bisa kita mengamalkan apa yang kita ketahui yang Allah berikan daripada ilmu pada malam hari ini, pada malam-malam seperti ini. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai ulama al-amilin, para ulama, para orang-orang yang diberikan pengetahuan oleh Allah yang dapat mengamalkan daripada ilmunya. Kemudian diberikan keberuntungan bi ilmil yakin, dengan ilmu yakin dan juga dengan ainul yakin. Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan menjadikan kita termasuk daripada orang-orang yang yastami'unal qaula, yang dapat mendengarkan apa yang dibicarakan, kemudian wa yattabi'una ahsana, kemudian dapat mengikuti daripada apa yang harus dilakukan daripada kebaikan yang kita dengarkan. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh beliau tadi itu membawa kemanfaatan, dan apa yang saya sampaikan, apa yang saya terjemahkan daripada beliau mudah-mudahan dapat dimengerti dengan baik. Mohon maaf apabila ada 1-2 kata yang terlepas untuk saya terjemahkan. Mudah-mudahan tetap bisa diambil kemanfaatan. Amin amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan beliau ini ya dari pagi ya, dari mulai pagi ada daurah, kemudian dari Ponorogo sampai Wonogiri, kemudian sampai ke sini lagi, ini sangat melelahkan ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kesehatan kepada beliau. Apalagi beberapa hari yang lalu beliau sampai drop sakit, sampai kemudian harus diinfus, sampai kemudian harus sampai sekarang masih konsumsi obat ya. Makanya kita doakan mudah-mudahan majlis semacam ini menjadi obat beliau. Amin. Dan sehat afiat, dan beberapa yang akan datang, beberapa saat yang akan datang nanti insyaallah datang lagi ke Jalsatul Itsai Tulungagung insyaallah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.